Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Tē faʻaineine ra te tāvini huiraʻatira i tāna mau tāpura māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i teie pae poʻipoʻi nei ʻua tupu tāna rururaʻa mero hope, 500 rahiraʻa mau taʻata tei tāpapa atu, tumu parau o tā tātou e hiʻo mai e tā tātou manihini, ia Anthony Géros, mono peretiteni nō te pupu Nīnamo. E i te fare ʻāmuiraʻa Tatorita Iotefa Peata, ʻua faʻaʻāpīhia te tōmite roto a te ʻāmuitahiraʻa ʻa tauturu iāna, e ʻite mai ʻoutou ʻaita vetahi mau tiʻa i māuruuru i te huru arataʻi i nā matahiti e piti i topa nei. Hoa here mā, e faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau o Heimana Andy Colberry, ʻaito ʻōria uahi nō te fenua nei, tei mau na i te tiʻaraʻa piti i te tataʻuraʻa siva ʻāfi nō Aotearoa, i teie ra mahana tē arataʻi nei ʻoia i te feiā ʻāpī. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nō teie pō mahana māʻa, haere roa tātou i Faʻaʻā, inaha i teie pae poʻipoʻi nei, tō te tāvini huiraʻatira faʻatupuraʻa i tāna rururaʻa mero hope, rururaʻa nō te faʻanaho i tāna rēni poritita. Nō teie mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire e fā mai nei, tāna ʻōpuaraʻa e haʻamau i te hōʻē papa ture nō te hau ʻāmui nō Māʻohi Nui, i rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Jeanne Tinorua e ʻo Laure Philibert. ʻŌmuahia te rururaʻa, mai tei mātauhia, nā roto i te ʻōroʻa pureraʻa e te hīmene ʻāiʻa nō te fānaʻo ahuraʻi, ʻua haʻapāpū faʻahou te peretiteni nō te tāvini huiraʻatira, ʻo Oscar Temaru, i tāna tautoʻoraʻa, ʻa 40 matahiti i teie nei, ʻoia hoʻi, ʻia tāpae te fenua i tōna tiʻamāraʻa. I mua i nā rahiraʻa taʻata o tei tāpapa mai, ʻua vauvauhia te ʻōpuaraʻa papa ture i faʻaineinehia, papa ture e haʻafaufaʻa nei i te mau taʻamotu. Hōʻē hau rarahi, e oti te mau hau ʻāmaʻa. Roto rā teie mau hau ʻāmaʻa, tā mātou tāʻamu i niʻa i te mau taʻamotu, tē vai ra tō rātou tiʻamāraʻa roto. E faʻaoti rātou, nā rātou e faʻaoti te faʻaoturaʻa i tō rātou iho e hau ʻāmaʻa. E fea mau roaraʻa nō te haʻamauroaraʻa i teie nei faʻanahoraʻa? Taere noa te faʻaotiraʻa o te nūnaʻa, ʻua ineine rā i te faʻatereraʻa i tō tātou fenua i au teie papa ture metua. Hau roa atu te reira, hōʻē aniraʻa mana o tei faʻataehia i te peretiteni nō te hau farāni, ʻoia hoʻi, ia Emmanuel Macron, e ʻia faʻatupuhia te mau tauʻaraʻa parau i niʻa i te tiʻamāraʻa. I teie mahana tē tiʻa ra te piti ʻāvaʻe tā te peretiteni Macron, nō te pāhono atu ia tō tātou nei peretiteni Géros, ʻaita anaʻe e tuʻuhia teie horo, teie ʻohipa i mua i te horo, te tiripuna a te hau, nō Papeʻete nei, e hope roa ai i te fenua farāni, ʻaore rā i te fenua Herevetia. Terā roa tātou i te faʻatureraʻa a te hau farāni, tē haʻati ra tātou i tōna iho ture. ʻO vai mā te mau tiʻa a te tāvini huiraʻatira e horo atu nō te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te matahiti 2026, te tahi atoʻa tumu parau faufaʻa roa i tiaʻihia. Haʻapāpūhia e te peretiteni iho nō te tāvini huiraʻatira, nā te mātaʻi Le Gaec e arataʻi te tāpura i roto ia Papeʻete, ʻāreʻa rā nō Mahina, te iʻoa ia o te tāvana tahito, ʻo Émile Vernaudon, tei faʻahitihia. E ʻōʻōni i teie nei mea e faʻanaho atu i mua ia tātou. Teie nā arataʻi tā tātou tāpura i te ʻoire pū, Papeʻete, te mataʻi, te Horizontal. ʻA māuruuru tō tātou nei peretiteni, Oscar Manutahi Temaru, tei haʻapāpū te tururaʻa o te tāvini iāʻu i roto i teie nei māʻitiraʻa i Papeʻete. Te mau ʻāvaʻe, te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, e ʻere te mea ʻōhie nō te mea ʻua rau te mau iʻoa tei tuʻuhia e ʻimiraʻa haʻataupupū i taua tāpura ʻohipa i Papeʻete. Te mea faufaʻa i teie mahana, ʻia hōʻē tātou i roto i teie nei māʻitiraʻa. Te piti o te iʻoa ʻua tuʻuhia mai e te tahi mero nō te tāvini nō Mahina, ʻoia hoʻi ʻo Papa Alfred tā tātou i mātaro maitaʻi, ʻo tei parau mai, tā mātou i faʻaoti, e tuʻu mātou ia Émile Vernaudon, e tiʻa arataʻi nō te tāvini huiraʻatira i roto i teie māʻitiraʻa nō te ʻoire. Tītauhia ʻia tuatāpapahia, e ʻere nō roto iāʻu te faʻaotiraʻa, e haʻamana ānei teie arataʻi nō Mahina, nā te tōmite roto a te tāvini huiraʻatira hoʻi ia e faʻaoti, e nehenehe ānei e fāriʻi, ʻaore rā ʻaita. 81 matahiti tō te tāvana tahito piʻi-noa-hia te Shérif i teie mahana. ʻUa haʻamata i te tomo haere i roto i te mau aroā, Émile Vernaudon, ʻo tei faʻautuʻahia na e te ture nō te mau ʻohipa tāviriraʻa moni. E nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou iā Anthony Géros, peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tāʻu uiraʻa mātāmua iā ʻoe, peretiteni, ʻua haʻapāpūhia ʻo Émile Vernaudon, te upoʻo tāpura nō te tāvini Māhina, tiʻa tei faʻahapahia e rave rahi mau taime e te ture, e ʻohipa ïa ʻo tei ʻore e tūʻati ra i niʻa i te poritita a te tāvini huiraʻatira, nō te aha teie faʻaotiraʻa? E hiʻo paʻi tātou ʻia tae tātou te taime e haʻamanahia i te mau tiʻa arataʻi tāpura, nō te mea e tītauhia ʻia faʻatītīʻaifaro e te ture hororaʻa, i roto i te hororaʻa tāvana ʻoire, nā te ture e vaʻi i tātou nehenehe ānei, ʻaore rā ʻaita. Te parau atoʻa ra o te mataʻi Le Gaec, ʻia tuʻuhia e te tahi mau tino tei ʻore i faʻahapahia e te ture. Te ʻohipa ïa tā ʻoutou e rave nei i teie mahana? ʻIte mai ʻoe, te vāhi fifi o te ture farāni, e hiʻo noa tātou teie tāvana nō Māhina, tei roto ʻōna i te ʻāua mea tāpeʻaraʻa, e tōna manaraʻa i tāvana, e hiʻo paʻi tātou e tītauhia e te ture farāni ʻia faʻatītīʻaifaro iāna. I reira tātou nehenehe e pāpū, nā te ture e arataʻi tā tātou ʻohipa i teie mahana. I teie mahana, ʻua pāpū atoʻa na te mataʻi e horo i roto i te tāpura māʻitiraʻa nō Papeʻete, ʻua faʻahiti atoʻa na hoʻi te parau nō Heinui Le Caill, tei hea roa te vairaʻa o teie parau? ʻAita, ʻua fārerei rāua Chantal nā mua roa, e te manaʻohia ra e fārerei rātou toʻotoru atoʻa, nō te haʻapāpūraʻa e horo ānei ʻo Heinui ʻei mero roto i te tāpura arataʻihia e teie taeaʻe iti ʻāpī roa tō mātou, ʻo Le Gaec, nō reira, tē tiʻaturihia ra, e tei niʻa i te rēni maitaʻi. Tōna auraʻa e peretiteni, tē haʻapāpū ra ʻoe ʻaita te manaʻo e umeume ra i roto i te tāvini huiraʻa i teie mahana, e au rā e mea ʻē riʻi te hiʻoraʻa a te tahi pae, a tō te tahi, mea nāhea te faʻanahoraʻa i roto i te tāvini i teie mahana? ʻIa ʻite mai ʻoe, te rahiraʻa matahiti i tōʻu pārahiraʻa roto i te tāvini huiraʻatira, hōʻē noa fā tāʻu i ʻite, ʻaita e rahi roa i te fā, hōʻē noa te parau nō te faʻatiʻamā tō tātou fenua. I parau noa na te peretiteni i terā ra tau, mea rū te parau nō te tiʻamāraʻa, nō te mea ʻaita tātou faʻatere atu ra i te fenua, i teie mahana tē faʻatere nei mātou i te fenua, i parau ai au ē, i teie mahana e taui terā taʻo, e parau tātou e faʻatiʻamā tō tātou fenua. Nā tātou e faʻatere nei i tō tātou fenua i teie mahana, faʻatiʻamā tō tātou fenua. Tē faʻahiti ra ʻoe i te parau nō te tiʻamāraʻa, inaha tē vai nei teie ʻōpuaraʻa tā ʻoutou i faʻataʻa i teie poʻipoʻi, teie ʻōpuaraʻa e haʻamau i te hōʻē papa ture nō Māʻohi Nui, nā teie taʻamotu e teie taʻamotu e faʻatere ana, mea nāhea te faʻanahoraʻa? E ʻite mai ʻoe roto i te mau fenua tiʻamā atoʻa, tītauhia ei papa ture metua. E roto i te rauraʻa o te tau, ʻua ani noa na i tō mātou mau mero, e tiʻa roa paʻi tā tātou papa ture metua. E terā, ʻua hōroʻahia mai ia rātou i te hōhoʻa o taua papa ture, e ʻua hinaʻaro mātou e niu i terā papa ture i te taʻo o te hau ʻāmui nō Māʻohi Nui, hau ʻāmui nō Māʻohi Nui. Te iʻoa ïa o taua papa ture, nō te mea roto i taua papa ture ra, tē hōroʻahia ra i te tiʻamāraʻa nā motu toʻopae atoʻa, nā rātou e faʻatere roto i tā rātou mau faufaʻa, nō te haʻamahearaʻa i te oraraʻa o tō rātou nūnaʻa roto i tā rātou mau taʻamotu. Haere mai ai te faʻatereraʻa ʻāmui, e mauhia ra e teie hau ʻāmui, nāna ïa e rauti i teie mau hau tiʻamā e vai nei i roto i tō tātou fenua. Anthony, e aha ïa te mau rāveʻa nō te mea e māʻitiraʻa teie e fātata mai nei, nō teie matahiti i muri nei, te māʻitiraʻa tāvana, e aha te mau rāveʻa e vai nei i roto i te tāvini, ʻia upoʻotiʻa i roto i te mau māʻitiraʻa? ʻIa ʻite mai ʻoe, teie māʻitiraʻa, ʻia au hoʻi te mau huru māʻitiraʻa atoʻa, māʻitiraʻa tāvana teie. Te auraʻa, tītauhia e te tahi pāhonoraʻa i te rēni o te rautiraʻa i te nūnaʻa o terā mataʻeinaʻa e terā mataʻeinaʻa. Mea taʻa ʻē i te hororaʻa ʻāpoʻoraʻa rahi, mea taʻa ʻē atoʻa te tahi mau hororaʻa. Teie hororaʻa, hororaʻa tāvana. Tītauhia ʻia hōroʻahia e te tahi hiroʻa, herehia mai e te nūnaʻa nō taua ʻoire ra. Terā te rēni tā te tāvini hinaʻaro nei. Mai te peu e tē here ra i te nūnaʻa i tōna tāvana, ʻaita e fifi, nehenehe te upoʻo tāpura i horo. I teie pō tē haʻapāpū atoʻa mai ra ʻoe, e tuʻu atoʻa ʻoe i tō ʻoe iʻoa i Paea, i teie pō? Oti, ʻua paraparau aʻena mātou i Paea, ʻua rave mātou tā mātou faʻaotiraʻa, e ʻaita e fifi te reira. Tē vai atoʻa ra teie manaʻo i roto i te tāvini, e ʻere noa te tāvini tē horo, tē vai nei, ʻua matara te ʻūputa o te tāvini huiraʻatira, nō te fāriʻiraʻa i te tahi mau pupu, ʻaore rā e tahi mau taʻata, nō te paturaʻa i teie tāpura māʻitiraʻa. E piti paʻi faʻaotiraʻa tei ravehia, ʻa tahi tē fāriʻi nei mātou, mai te pō niorooro, haere roa te manimani ʻāvae, mai te peu te ʻū, ʻū tāvini, nā reira ia, mai te peu rā e tāpura ʻiriti, te reira taime, tē faʻahepo nei mātou ei upoʻo tāpura tāvini hoʻi, nō te arataʻiraʻa i te paturaʻa o te parau nō tō tātou tiʻamāraʻa. Nō te mea ʻaita tātou e nehenehe e hōroʻa i terā, roto i te rima o te hōʻē taʻata ʻo tei ʻore i pāpū maitaʻi i te parau nō te tiʻamāraʻa. Taʻa noa atu i te reira, tē vai nei teie fifi nā ʻō tāua i te parau, teie ʻohipa tei tupu na i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te mahana piti maʻiri, tō ʻoutou ia faʻatiaʻinoaraʻa i teie mau mero, te pae pātoʻi hoʻi ia tei tiʻa mai mā te haʻapāpū ē, ʻaita ʻoutou e faʻatura nei rātou, ʻua haʻapāpū na hoʻi ʻoe i tō ʻoe manaʻo tātarahapa, e aha te tahi pāhonoraʻa? E, ʻoia mau, ʻite mai ʻoe te parau tei tupu i terā mahana, e parau faufaʻa hoʻi. Nō te mea, te tautoʻoraʻa te tāvini, te parauraʻa ia o tō raro roa, te ʻimiraʻa i te rāveʻa tātara i tō rātou fifi. E te pāhonoraʻa o tei hōroʻahia mai te faʻatereraʻa o te fenua, teie tino moni, tini te faito, 250 mai te reira e mirioni. E teie nei, roto i te hiʻoraʻa a teie tuahine, ʻo Te Puarauri. ʻO Te Puarauri, ʻaore rā ʻo Nicole. Tē nā ʻō ra paʻi rāua e tītauhia ʻia tūraʻi tua i te faito 6000 mirioni, mai te reira riʻi. Tō mātou mātuturaʻa rā, tē nā ʻō ra te pāhonoraʻa a te faʻatere hau, e ʻere te reira. Nō te mea tei tāpurahia tini te faito, ʻua hape au. 251 mirioni, tei tāpurahia. Teie nei, tā rātou i aniraʻa, mai te peu haere hoʻi i tā rātou aniraʻa, ʻaita ʻōna faʻaea i te 60 mirioni. E taʻuma ʻōna i te faito, 393 mirioni. Te auraʻa, te anihia ra ē, ʻia haʻaravaʻi i tua i te tāpura faufaʻa i te faito, 141 mirioni. ʻAita e haere, ʻaita e haere. Terā rā, te faʻaotiraʻa tei ravehia, ʻua ani mātou i te faʻatereraʻa o te fenua nā reira. Haʻamana mātou teie tuhaʻa, 251 mirioni, feruri mai ra te tahi tuhaʻa nō te haʻamaraʻa tua, te reira mātou, i faʻaoti ai mātou, turu, tā te pae faʻatereraʻa o te fenua, e pātoʻi, tā Nicole mā. Mono Peretiteni, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa ra iā ʻoe, i te ʻāmuiraʻa mai roto i teie veʻa nō teie pō. Māuruuru maitaʻi. Terā ia, homa, vaihoro tātou i te oraraʻa poritita, tāpeʻa mai ra tātou i teie parau poto, ʻua nōminohia ʻo Hiro Arbelo ei raʻatira nō te tōmite faʻatere nō te taiete manureva Air Tahiti Nui, taʻata tei turuhia e te hau fenua. Faʻaea nō tātou i Faʻaʻā, inaha ʻua faʻaʻāpīhia te tōmite roto a te ʻāmuitahiraʻa ʻA Tauturu Iāna, rururaʻa tei tupu i te fare ʻāmuiraʻa tātorita nō Iotefa Peata, māʻitiraʻa tei hope i teie avatea i te hora 4, umeume te manaʻo i te mea ʻaita vetahi mau tiʻa i māuruuru, e māuruuru ra i te huru arataʻiraʻa nō nā matahiti e piti i topa aʻe nei, mai tei haʻapāpūhia mai e Sam Teinaore. Tē faʻahapa nei te mau mero nō te mau motu i te tōmite faʻatere a te ʻāmuitahiraʻa nō te mau tāfifiraʻa tā rātou i fārerei i roto i nā piti matahiti i rāterehia e tātou. I mua i teie mau fifi, e rave rahi mau mero e ʻore e tūʻati faʻahou ra i te faʻanahoraʻa a te ʻāmuitahiraʻa. ʻUa faʻahoʻi ra vau tōʻu tiʻaraʻa, hōʻē ʻāvaʻe teie nei. Nō te mea tē vai ra te fifi i roto i tā mātou tāʻatiraʻa. E nehenehe vau nei, mea rahi. E tō mātou tiʻaraʻa i ʻō, i hinaʻaro e vau haere atoʻa i roto nō te tautururaʻa i te feiā maʻi i roto i teie tāʻatiraʻa. Teie tāʻu tumu i haere ai i roto. I te taime i fārereihia te mau tāfifiraʻa, ʻua ani te tahi mau mero e haʻamau i te hōʻē tōmite nō te amoraʻa i te mau tuhaʻa e paruparu ra. Tātou e fifi i te mahana. Ani, ʻua rave anaʻe, ʻua nōminohia terā tōmite, tātaʻihia terā piti matahiti, e mahana, ʻua ʻāfarohia. Noa atu teie mau tāfifiraʻa, ʻua haʻapāpū te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa ē ʻua maraʻa i te matahiti maʻiri i te tautururaʻa 111 feiā maʻi e te rahiraʻa o rātou ʻua faʻarevahia i te fenua Farāni. ʻUa ineine te peretiteni tahito i te hōroʻaraʻa i te tiʻaraʻa i te feiā e tiʻa e amo. Te parau ra paʻi ē, ʻaita paʻi i ravehia mai terā e piti matahiti, ē. tā mātou tāpura ʻohipa, nō te mea tē vai ra hoʻi te mau taʻata nā Tahiti paʻi ē, ʻaita paʻi e tano maitaʻi ra paʻi te faʻanahoraʻa, nō reira ia te ʻumeʻume teie mahana. ʻAita, si e haere mai te mau tino ʻāpī i niʻa ra, ʻaita e fifi, e rave hoʻi rātou terā tāpura ʻohipa. Noa atu te mau fifi, ʻua tāpeʻa-noa-hia te mau ʻāmuitahiraʻa nō te mau motu i tā rātou tōroʻa tautururaʻa i te feiā maʻi, e ʻere ra i te mau rāveʻa nō te amoraʻa i te mau maʻi teimaha. Te mea e haere rātou nā mua i te fare maʻi, e oti, ʻāfaʻihia rātou i Tahiti. E tē vai ra te tahi mau taime, nā Tahiti mai te niuniu mai, te faʻaʻiteraʻa mai ē, e ʻāfaʻihia rātou i Farāni ānei, ʻaore rā i Niu Terani ānei. E i reira ia te tāʻatiraʻa e faʻatupu ai te tahi ʻimiʻimiraʻa mai te peu e tamariʻi, ʻimiʻimiraʻa, ʻaore rā e tomoraʻa nā roto i te ʻutuāfare, nō te aniraʻa i te tahi tauturu nō teie nei maʻi, e ʻāfaʻihia i te fenua Farāni, ʻaore rā i te fenua Niu Terani. E tē vai atoʻa ra te tahi mau tauturu, tauturu nā roto mai te ʻoire, e tā mātou iho, tā te tāʻatiraʻa. I mua i te mau fifi fārereihia, tē ʻimi nei te mau mero i te mau rāveʻa atoʻa nō te tātaʻiraʻa te reira, tē tāmata atoʻa rātou e ʻume atoʻa mai i te feiā itoito e ravehia atoʻa nō te amoraʻa i te tōroʻa a te ʻāmuitahiraʻa ʻa tauturu iāna. E tē faʻaarahia mai ra ʻo Belinda Tumatariri, te peretiteni ʻāpī o teie ʻāmuitahiraʻa. Te tahi atoʻa parau nā tātou, hōʻē pahī tāʻie tei iri i niʻa i te puʻa i te tua nō ʻAhe i te mau pae Tuamotu mā, e tē haʻapāpū atoʻahia mai ra e ʻaita reʻa e taʻata i ʻitehia, tei roto ā teie ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi tītorotoro. E mai ʻAhe, hoʻi roa mai tātou i Papeʻete nei, i teie taharaʻa mahana nei, tei ʻōpaniraʻahia te tereraʻa o te mau pereʻoʻo mai te vāhi faʻaʻohuraʻa Tūmarama tae atu i te tuhaʻa nō Prince Hinoi, i teie pō e tupu te hōʻē ʻāruʻi hīmene topahia te iʻoa Purūmu Party, nō reira ʻaita atoʻa vau e haʻamārirau, e tāpapa roa tātou i tō tātou nei hoa pāpaʻi iā Jeanne Tinorua. Jeanne, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa, ʻahani na tē tae marū noa ra te taʻata? ʻOia, Heimanu, ʻia ora na, ʻia ora na atoʻa ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei iā tātou i teie taime nei. Tau minuti noa teie nei tō te tāvana ʻoire nō Papeʻete, ʻoia hoʻi ʻo Michel Biya, te hōroʻaraʻa i te parau faʻaueraʻa i te mau pupu hīmene nō te haʻamata i tā rātou nei mau faʻanahoraʻa. Nō teie faʻanahoraʻa, ʻua ʻite tātou te Purūmu Party, e faʻanahoraʻa teie ʻo tei haʻafānaʻohia i te nūnaʻa, ʻia nehenehe rātou e tere i niʻa i terā tuhaʻa purūmu, e vai ra i te pae tātahi, teie tuhaʻa purūmu ʻo tē ʻōpanihia i te mau fauraʻo atoʻa e tere nā niʻa i teie tuhaʻa purūmu. Nō teie nei faʻanahoraʻa nō teie pō, e maha atoʻa ra ia mau tahua hīmeneraʻa ʻo tei haʻamauhia. Terā ia tā ʻoutou e ʻite mai ra i muri noa mai iāʻu, hōʻē ia o teie nei mau tahua hīmeneraʻa ʻo tei haʻamauhia. I teie taime nei te pupu ia Tahiti Ora Band ʻo tē faʻanaho mai nei iā tātou i teie taime nei, e maha atoʻa ra mai tāʻu i haʻapāpū atu na, maha atoʻa ra tahua ʻo tei haʻamauhia, e ʻo tei ʻāpapahia i niʻa i terā tuhaʻa purūmu, haere roa ia i te faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo e vai ra i Fareʻute. Nō reira, ʻaita e nehenehe e parau, mea rahi hoʻi te taʻata ʻo tei tāpapa mai i teie nei faʻanahoraʻa. Hora 6 i te haʻamataraʻa, hora 10 i teie pō e ʻōpani. Te tahi atoʻa parau e tiʻa e ʻia faʻahitihia. Nō reira, tē fāriʻi mai ra tātou i te tāvana ʻoire nō Papeʻete, ʻo Michel Buillard, nō te hōroʻaraʻa mai i te tahi mau manaʻo. Tāvana, ʻia ora na paʻi te fārereiraʻa. E aha te tahi manaʻo mātāmua i niʻa i te huru tereraʻa ʻohipa nō teie pō? E manaʻo ʻoaʻoa. ʻOaʻoa te rahi nō te mea, ʻua tae rahi mai te huiraʻatira. ʻIa ʻite mai ʻoe, teie te ʻahururaʻa o te taime faʻanahohia ai teie nei tāpura ʻohipa. E ʻanaʻanatae, manaʻo ʻanaʻanatae. E ʻia tāpeʻa faʻahou. ʻUa ʻite atoʻahia te mau mūtoʻi, hau i te 40 mūtoʻi ʻoire, mūtoʻi a te hau, ʻo tei tonohia. Mea rahi te mūtoʻi, e tano hoʻi, nō te mea tē vai ra te tahi mau tamariʻi faʻaroʻo ʻore, hutihuti riʻi tō rātou tariʻa, mai te peu ʻaita e faʻaroʻo ture, e te reira te hinaʻarohia. ʻIa faʻatura rātou i te ture. E tiʻa ʻia faʻatupuhia teie nei faʻanahoraʻa, ʻere faʻahou hōʻē aʻe taime i roto i te matahiti, piti toru taime i roto i te matahiti. I roto i te ārea hōʻē matahiti, hōʻē taime. Mea moni atoʻa nō te mea nā te mairie e ʻaufau. Pauroa te mau tamariʻi hīmene nā rātou. ʻAita rātou, ʻaita tā rātou grève. Terā tā rātou ʻimiraʻa. E nō reira, ʻua hinaʻaro vau e tauturu ia rātou, pauroa te matahiti, haere mai rātou e hīmene. Māuruuru maitaʻi, tāvana, nō te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei mau uiraʻa. Terā ia Haimanu, te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai te tāvana ʻoire nō Papeʻete ʻo Michel Vuillard, i te mau matahiti atoʻa, hau i te 5000 rahiraʻa taʻata e tāpapa mai nei i teie nei faʻanahoraʻa ʻo tē hope i te hora 10 i teie pō. Māuruuru maitaʻi e Jeanne nō teie mau haʻapāpūraʻa, tae noa atoʻa atu i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa, ia Laure Philibert, i muri mai i te tāviri hōhoʻa. Nō reira, e hōmā ʻoutou e hinaʻaro e tāpapa atu i teie ʻāruʻi hīmeneraʻa, nehenehe tā ʻoutou e tāpapa atu e hope i te hora 10 i te pō. E tē piri nei tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau o Heimana Andy Colberry, ʻaita ʻo ʻoia ʻua hinu nō te fenua nei, ʻua mau na i te tiʻaraʻa piti i te tataʻuraʻa siva ʻāfi tei tupu i te fenua o Aotearoa. I teie ra mahana tē ʻōpere nei ʻoia i tōna ʻite i te feiā ʻāpī, Heimana tei fārereihia atu e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, ia Thomas Chabrol e Liora Bunick, tumu parau ra teie tātarahia mai e Juliano Tautu. 9 matahiti ʻoia i te haʻamataraʻa i teie tūʻaro, rave rahi mau tataʻuraʻa tāna i ora mai, tiʻaraʻa piti i te tataʻuraʻa siva ʻāfi tei tupu i Niu Tarani. I teie mahana tē faʻaineine ra ʻoia nō te tītau i te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao e tupu i te ʻāvaʻe. C'est un tout, on va dire. E hiʻopoʻahia te taʻatoʻaraʻa, te huru faʻaʻohiparaʻa i te tipi, te vitiviti, te ataata atoʻa hoʻi, e tītauhia ʻoe e faʻaʻohipa i te tahi mau rāveʻa ʻāpī. Nō te tāpapa i roto i te tuhaʻa hopeʻa, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie, ʻeiaha te tipi ʻia topa e piti taime. Nō teie taime, ʻaita ʻo Heimana e taiʻo ra i te hora faʻaineineraʻa, i pihaʻi iho noa mai, tē ʻōpere atoʻa ra ʻoia i tōna ʻite i roto i te feiā ʻāpī, e taʻata auhia ʻo Heimana e tāna mau piahi. J'ai vu progresser. ʻUa ʻite au te faʻahiahia o Heimana, maraʻa atoʻa tōna faito pūai, e tē turu ra vau iāna ʻia tae i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua. E mai te peu e pau mai ʻōna e riro ā te reira i faʻaitoito atu ai iāna, tiʻaturi vau e upoʻotiʻa ʻōna. J'espère vraiment qu'il va gagner. Tiʻaturi rahi tō Tamatea, ʻaito atoʻa teie nō te ʻori auahi i niʻa i tōna teina ia Heimana. E ʻua ʻite pāpū ʻo Tamatea i te vāhi paruparu e te vāhi pūai o Heimana. Nōʻu, ʻua ineine ʻo Heimana i te pae nō te tino, te mōrare, te feruriraʻa, e tae noa atu tāna mau haʻutiraʻa. Te vāhi noa e haʻapaʻo ʻeiaha te tipi ʻia topa. Nō te mea e ʻiritihia te taiʻo, te auraʻa, tītauhia ʻeiaha e mataʻu i niʻa i te tahua, e ʻia tītau i tāna fā. Tītauhia e tāmarū te feruriraʻa, te reira noa te rāveʻa e tae ai i niʻa i te taʻahiraʻa mātāmua, e rave rahi atoʻa mau rāveʻa e tūraʻi ra ia Heimana. Et notre but avec moi et mon frère Tamatea. Tā māua fā ʻo Tamatea, haʻapūai te mau faʻatianiraʻa, i roto ānei i tā māua mau haʻapiʻiraʻa i ʻō nei e i te ara. Faʻaʻite i tō te ao nei, e tē vai mau ra teie tūʻaro, ʻeiaha e mataʻēhia. Et que, voilà, qu'il faut pas l'ignorer, quoi. ʻOaʻoa rahi tō Heimana e ʻo Tamatea, inaha, tae mai teie mahana, tē ʻōpere atoʻa nei rāua i teie faufaʻa tumu i roto i te uʻi tamaroa e tamāhine nō teie tau. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa i roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni. Rautihia mai e Mike Leral, ananahi pō nā Sam Tainaore e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.